king aklis mi. O pasintan ming Santa Monica, ituru mu king ika ing kapusan, ipanalangin mu ke sana, O Indu ming Santa Monica. Ipanalangin mu ke sana, O Indu ming Santa Monica. Ginu, busyan mu wari puring labi ku. Ban nang igkas ning asbu ku ing kapurian keka. Kapanisian, itamu ngan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, Ibpang linalang mangatimbus kaku. Uli kang Dios ku, mabilug kung pusu malsinta keka. At uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, pagbitkilan kung masakit ing pamikasala ku keka. O alang anggang kayapan, nining menatiling mamuri keka, mangapepatula king pamigaganaka, pamangamanu at pamanyapat. Aku pu, Dios ku, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, tatantu kung matibe king e na ku miyuman mikasala, lain kung ilisyan kung isakwil ing sablang makayuli king dapat a e mayap. Mangaikumpisal ku king ganap a kapiatyan ing e gana-ganang sala ku. Manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu, king uli na mu man ning maulagang bunga ning mal a pamailasat pangamate mu king krus, at ning pusu kung magbitkil pagkalaman mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu. Manggana itang grasyang ikabie ku at pamanatili kung sumuyu keka angga king oras ning kamatayan ku. Amen. Panalangin king aldo-aldo kang Santa Monica. Itamu ngan pu. Maligayang patulunan ding Indu, Santa Monica ang asawa nang Patricio, at Indu ning e mu nanung doktor, at Ibpa ning Santa Iglesia, i San Agustin, ining mayumu ming pamagdebosyon, daraun mi keka iting nobenaryo, uli ning pamaninasa mi king masikanan mung pamamilatan, arapan ning Ginu tang Dios, karing kalulung mabibingbing, ampong penganak a mangawalagbit, uli ning kasalanan, a binarang kalulungkut ding pakakalulung Indung masipit magnasa king pangakabus ding anak da. Daptan mu sa pu king e la mawiwili king kaparangalan a kapat dang bina ring kayanakan at ding katubale. Nune mie la sa king e kalarung takut king Dios, a panibatan ning tune kabiasnan, ban ing upaya king pangabie ming mikakasundu at misasanlub keti, apalyayan ming miyabe-yabe mu naman keyan banua. Antimo ing pamiyabe mi ngeni, ika, ning asawa mu at anak. At kanita adalit ta ing kapurian king Dios, datang king alang angga. Ya nasa. King katahimikan, sambilan tala pu ngeni ring kekatang kapagnasan, king pamamilatan nang Santa Monica. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Pamupus sa panalangin. O mapamakalulung Dios, tula ding malungkut at bering manalig keka, ampat king pakalulu mu, lingusan mu't pekiramdaman ing dakal a lua nang Santa Monica, king pamibalik lub ning anak na i San Agustin. Pagkalaman mu pu sa pu kekami, uli ning pamamilatan da ilang adua, king tangisan mi naman sa ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad, uli ning mal a grasya mu. Uli ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, ampo ning Espiritu Santo. Yanasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Amen. Sadya ta na pu king misa. At king iglesia sumuyu ya rin, sakripisyung alang kapara, para kaya dinaun mu ya, panalangin mu ke sa, Indu ming Santa Monica. Panalangin mu ke sa, Indu ming Santa Monica. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. King aldo iti pagmasusyan taya ing kapiestan nang Santo Tomas de Aquino. Pakiabe tala pu karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat, Isabel Manalang at Janet Manalang. Birthday Thanksgiving, Father Pedro Valencia, Remedios Malyari, Sir Lea Biray, Marilyn Manalang, Jim Ashley Manangkil. Speedy recovery, Daddy Cray Christoph Ambohia, Aurora Abad Santos, Fred Aguas, Domingo Gosun, Bel Trinidad, Lourdes Nucup, at Anita Chente. Anti mu rin ding sablang kaladua king purgatoryo, at ding kaladua da di Monsignor Francisco, Domingo Senior, Aurora, Jesus 40 Days, Francisco, Alele, Simeon, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Jesus, Orlan, Salud, at Luz. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Bale na pari, bale na ari, bansang iliwi, taung mepili, kayang kewali, busal na ning yatu, ban kaya munye, talapapatutu, king kayang daya, ewas melinis, king kasalanan, at sablang dungis, sala ning yatu, at kayang asin, ya ing kayausan, ya ing dikilan. Bale na pari, bale na ari, bansang iliwi, taung mepili, kayang kewali, busal na ning yatu, ban kaya munye, talapapatutu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabi ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak pu. Ngeni pung aldo ning kekatang mal a patron, Santa Monica, ganakan taya ing metung mu namang santo, ing patron da ring mag-aral, estudyante at unibersidad, i Santo Tomas de Aquino, pari at doktor, no? Nya ba tang abebeng matampang ganap ngeni kaniting kapagmasusyan, aminan tala pamu at pagsisian ding kasalanan tamu, anyaran ta pa ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ginung Jesus, pepakit me kekami ing dalan papunta king Ibpa, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginung Jesus, binye mu kekami ing pamamatula ning katutuan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, ika ing mangapastul, ika ing tataid kekami, painturu king bie alang angga, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, gewa meng bantug i Santo Tomas de Aquino, pauli ning kayang sigasig para king kabanalan at king pamag-aral na king sagradung doktrina. Atrasas mi naman sana ing turu na at atukyan ing alimbawa ning kayang bie. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Kapatad, atin tamung ganap a katimawan lungub king kabanal-banalan a lugal, king kapamilatan ning kamatayan nang Jesus. Biklat ne para kekatamu ing metung a bayung dalan, metung a dalan a mabie, at lalagpus king tabing, ngana wari, tinaglus king keyang katawan. Kang Jesus atin tang matas a saserdoteng manibala king bale ning Dios, inya sukat tamung lumapit king Dios, kambe ning matibe kasalpantayanan at ning matatag a kapanaligan keya. Lumapit ta keya kambe ning malinis a konsyensya, ngening milako na la dungis ding kekatamung pusu, at mewas la ring katawan tamu king danum a dalise. Manatili ta sa king matibe kapanayan a kekatamung papasyag, uling ing Dios a mengaku tapat ya. Magkapilit tamung ayagyagya ing metung at metung, ban lugud at dapat mayap. E ta tutuknangan ing pamanagun karing pamitipun, antimo ing daraptan da na ring mapilan. Bagkus, agyagan tayang tumagun ing metung at metung, lalung-lalu na ngening akakit yung milalapit ne ing aldo nang panyatang ning Ginu. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, iti yang balayan a magdulap manakit king kekang lupa. Ginu, iti ing balayan a magdulap manakit king kekang lupa. Ing sabla bandi ning Ginu, pati na ing sablang atyu king yatu. Bandi ne ing meto sikluban, at ding sabla keti manuknangan. Ya ing kaniti menatagan, king lupa, libutad ning danuman, pekatigik ne talakad, libutad ning dayat malat. Ginu, iti ing balayan a magdulap manakit king kekang lupa. Ninu ing makikatuliran mukyat king bunduk ning Ginu? Ninu ing makimatulid lungub kilub ning banal nang templu? Ya itang makimalinis a gamat, itang makipusung dalise, itang e magnasa king dewakan, at e magsalitang kalaraman laban kenuman. Ginu, iti ing balayan a magdulap manakit king kekang lupa. King Ginu tanggap yang kasaplalan at kapatawaran king Dios a keyang kaligtasan. Makanyan la ugali ding taung magdulap king Ginu, ding lalapit king Dios nang Jacob. Ginu, iti ing balayan a magdulap manakit king kekang lupa. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Ing amanu mu anti yang sulu a matnube king paglakad ku, at sala yang saslag king kakung daklat. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, sindu nang Jesus ing kayang pamagsalita, ngana, sisindian ya waring metung a sulu para sukluban mya mu king metung a panakal, o kaya ibili me king lalam ning metung a pagkeran? E wari sisindian ya, ba meng ibili king metung a pitutumpakan? Alang makasalikut a e milage, at lihim a e mibulalag. Itang ating pakiramdam, makiramdam ya. At tinuglung na pa, pakiramdaman yeng masalese ing kekayung daramdaman. Ing panyukad a ginamit yu, ya naman ing panyukad na kekayu ning Dios, at maigit pa. Uling ing atin na, lalu ya pang mirinan. Natitang ala, agyang itang ditak atyu keya, milako pa. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king omilia. Mayap a morning kekayu pu pasibayu. Magandang umaga. So, ngayon po'y pista ni Santo Tomas de Aquino, isang dambuhalang karakter or image or personalidad sa simbahan, no? Kasi baka siya po yung nag-revolutionize sa theology ng simbahan. Sa kanyang mga maraming sinulat ng panahon niya, mga 13th century, lalo na yung kanyang Summa Theologica, ano. Ginamit po niya ang pilosopiya para mag-theologize, no? In particular, yung pilosopiya ni Aristotle, no? Siguro dahil sa malaki po niyang impluwensya, kaya sa aming mga pare, mga nagpapare, ginamit na minor, hindi ba na minor, kundi isang daan tungo sa pagpapari ang pilosopiya, no? Ginamit na ito'y isa munang dapat pagdaanan ng isang nagpapari, pag-aralan. Kaya yung first 4 years po namin sa seminaryo, ako po ay, yun, ang aming pinag-aralan ay pilosopiya. Kaya kami po ay graduate ng AB Philosophy. Tapos ng 4 years, doon pa lang yung theology. At nakikita ko po ang importansya ng pilosopiya sa pagte-theologize, sa pagmumuni-muni, sa mismong pagninilay-nilay sa salita ng Diyos, sa mismong pag-aaral ukol sa ating Panginoon, no? Kasi sa pamimilosopiya po, eh, bibigyan ka ng lohikal na pag-isip, logical, systematic, analytical, at pwedeng critical, no? Critical hindi yung grabe, kundi yung mapagsuri, mabulatlat, no? Mahalaga po yan, eh. No? Yung mga nakikita, yung mga naririnig, wag lang titignan, wag lang titigan, wag lang pakinggan, kundi pag-aralan, surihin, ng ganyan. Yan po yung nagagawa ng pilosopiya at paglalagyan mo ng theology, eh, in the light of our faith, na ang pag-interpret, na alam niyo po yung mahilig tayo sa music, di ba? Ako, mahilig akong sa music. Maraming akong narinig ng mga music, no? Mga melody, melody lang, nagpapasaya, nagbibigay ng, napapagiliw tayo, yung ganyan. Pero alam niyo, minsan, tagal ko nang narinig itong kanta, parang meron lang naka-struck sa akin. Na, kasi gusto ko yung melody. Hey lady, you lady, you're a regimented wife. Parang ganyan po yung kanta. Tapos yung ano, tapos, "I've been to many places," sabi niya, no? Pero in the end, sabi niya dun sa kanta, "But I've never been to me." No? Never been to me. Alam niyo, sinuri ko po. Sabi ko, parang iba itong ano, kasi I've been undressed by kings and made love in the sun. Parang ganyan. Ganyan po. Parang nagkaroon ako ng interes sa kanta. Tignan ko, sabi ko, "Ano sinasabi nitong kantang ito? Ang ganda ng melody, pero ano pala siya? Parang naging makamundo yung babae. Ang daming nakarelasyon, pati pa yung preacher. Meron pang preacher doon. Parang sinasabi lang eh, naging makamundo siya. Naging parang pleasurable, leisure ang buhay niya. Pero in the end, sabi niya, hindi niya nakita ang kanyang sarili. "Never been to me." Parang nawala, di niya natagpuan ang kanyang sarili. Kung minsan, alam niyo po, ganyan tayo. Meron tayong naririnig, pero dahil pinadadaan lang natin dito, lumalabas sa kabila, wala lang sila. Pero meron mga bagay kung minsan eh, napapatigil tayo, napupukaw ang ating pansin, at magsimula tayong magsuri, tumingin, tignan ng maigi, ng malaliman. Ano? Well, ito po yung sinasabi ng Panginoon sa ating ebanghelyo ngayon. Yung sinabi niyang, itang ating pakiramdam, makiramdam ya. Yung sinabi niyang, pakintindian yung miyamasamas ing kekayung daramdaman. Kasi pwede po yung kanyang sinasabi, papasok dito, lalabas sa kabila, na ang salita ng Diyos ay isa lang sa mga ingay na nating naririnig. Ang kanyang sinasabi ay kabilang lang sa mga boses na ating naririnig. Wala lang. Pero ang hinihingi ng Panginoon natin, ang sinasabi ng Panginoon sa atin dito ngayon eh, pwede tayong tumigil muna, manahimik, at tignan ng maigi ang kanyang sinasabi. At doon ay makikita natin at malalaman natin ng malaliman ang kanyang gustong sabihin sa atin. Kasi po yan po ang problema natin bilang mga Katoliko. No, halimbawa yan, nagsisimba tayo, no? Pero kung minsan, kahit nagsisimba tayo, di naman talaga tayo nakikinig sa salita ng Diyos, eh. Di naman tayo talaga nakikinig sa aral ng pari, eh. Kasi, halimbawa, yung boses ko, eh, malumanay, magandang pampatulog, pampahimbing. No? O kaya kung minsan, eh, ang gustong-gusto lang sa pari, mga jokes. No? Kaya yung natatandaan sa aral ng pari, yung mga jokes. Kaya kung minsan po may mga Katoliko, makarinig dun sa ibang mangangaral, sabi niya, "Dito natagpuan ko si Kristo. Dito ko lang nakilala si Kristo." Samantalang sa simbahan, samantalang sa misa, sa pagsisimba, eh, walang hangganan ang pagsambit sa mga turo at aral ng Panginoon. Eh, paano kasi papasok dito, lalabas sa kabila, maririnig lang na hindi naintindihan, maririnig lang na wala lang. Pero ito, ang paalala ng Panginoon, pakinggan nating maigi ang kanyang aral. Suriin, bulatlatin, unawain ng maigi nang ating makuha ang tunay niyang sabihin, ipaabot sa atin. Kung hindi, as in wala lang, parang wala lang tayong narinig. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa Panginoon ating mga kailingan, tayong lahat na hinahangad ng Panginoon na makinig sa kanyang salita. At hindi lang makinig, kundi ito'y dinggin at ating pagnilayan ng maigi. Ang ating sasagot sa bawat panalangin, "Ginu, pakiramdaman mo kami." Ginu, pakiramdaman mu kami. Para king Santo Papa at ding Obispo, masigasig la sanang magobra para king kayarian ning Dios keti king yatu, kambe ning masolung lugud at matinding malasakit, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang pari at relihiyoso, Itagulaling da sana ing kabilugan dang bie king pamaningat at pamanese karing memalen ning kayarian ning Dios keti king yatu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang pamilya, ing balang miyembru, atalastas na sana ing lugud nang Jesus king balang metung karela, at mibie-bie la king sala ning tune lugud at pamikakaintindi. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para kekatang makatipun keti king lugud kang Jesus, manakit ta sanang sikanan lub, bang maglarin karing sarili tang kasalanan, at manakit lugud, ban makagawang dapat kapamayaran para karing palpikasala. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa ming atsu banua, busan mung king sulu nang Kristo, tanggapan mi ing kekaming kayadwanan, at bilang kapasalamatan mitmung kababan mi no man sanang ayaslagan king sala ning kasalpantayanan ding kekaming kapatad. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ikanta taya pung dalit para king pamagsadya karing ain. Balu kami ngang kabilya ding kekaming daralanan, ing bukud mung kapagnasan, keka la sana tanggapan. Tinape ning katawan mu, alak ning mabie daya mu, ain na ning kekang balayan, aini ka mu, Ginu, king paligayan, aini ka mu, Ginu, king paligayan. Tinape ning katawan mu, alak ning mabie daya mu, ain na ning kekang balayan, aini ka mu, Ginu, king paligayan, aini ka mu, Ginu, king paligayan. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kabang pagmasusyan mi la reting banal a misterios, aslagan na ke sana ning kekang Espiritu, king sala ning kasalpantayanan. Meging bantug i Santo Tomas, king pamipabalu na king kekang ligaya. Busan mung makapidaun king ain, akitmuan king beluan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka Maghilante murin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Ing ligaya ring santos, ligaya mu mu naman. Potang parangalan mi ing karelang meritu, parangalan mi sarili mung kalam. King bie ra keti king yatu, dinan mu keng atularan king pamigkasamak da karing banua, ipagkalub mu kekami ing karelang pamakikaluguran. Karing panalangin da para king kekang Santa Iglesia, pagkaluban mu keng siganan at kambilan. Iting maulang kapulungan ding talapatutu, agyagan da keng sumulung king tagumpe. Ban makirake karela king korona ning alang kapupusan a ligaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kayabe ring sablang koro ring angeles karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reti ngeni king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasat kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibug king banal a turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaup king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yampang tamu pu ngening baga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Karin pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu pu ban pangadyan ing dapat a espiritual ning pamakinabang. Itamu ngan pu. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mu wari atyu ka karin. At pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata, itamu ngan pu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayaun a bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi. Nune, bagkus mu kami ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Sebastian at San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita de Cascia. Ipanalangin mu kami. Santo Tomas de Aquino. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, king turu nang Santo Tomas, mirinan keng sikanan, kapamilatan ning pamangan a makapagkalub bie, ipagkalub mu sa ing grasya ning parati ming pamipasalamat keka, karing sablang kalam a pigkalub mu kekami. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, nya ume tana ngeni king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Ligaya pa oras kekayu ngan. Magandang araw. Marami pong salamat. Tayo na lyrics.